Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. J'ai le plaisir, l'honneur de présenter le recueil Finis Literae de Pierre Perrin, qui est un hors-série de la revue Possible qu'il a lui-même créé et qu'il dirige. Il y a 112 sonnets et de très belles encres, d'ailleurs aussi je ne vais pas l'omettre, de Christine Laurent. Donc l'émission sera scindée en deux parties pour donner un meilleur aperçu du recueil. Et chaque partie comporte les deux des quatre parties du recueil. Alors, premièrement, l'époque fait le poirier. Le guide des druides. L'enfant qui s'est trouvé par le travers d'un livre, mais que reprend le froid, la page refermée. S'il fait bouger un jour son regard intérieur, gagne en force et grandit mieux qu'un passe-muraille. Les droits tuent les devoirs. Il faut tout obtenir. Mais de soi, la patience et la persévérance, un couteau, un crayon, un papier pour demain, des lèvres, tout est bon pour la métamorphose. L'enchantement bientôt déborde sur les proches. Un poète s'obstine. Il sourit, il pétrit. Sa matière se jette au loin, devient un arbre. Dire dévore. Il perd des feuilles abrassées. Pourtant, d'une verdeur à nulle autre pareille, le poète survit par le gui qui l'épuise. Premier entretien. Pourquoi choisir le haïku français? Pétrarque l'a initié qui cingle. Un sigle à 12 syllabes? L'alexandrin vaut d'une horloge un demi-jour. 2 sonnets, c'est un mois de vie en 3 minutes. Pour qui écrivez-vous? Des enfants, des amis, des esprits curieux? Tu seras mon fidèle. J'ai vécu, réfléchi, l'art a bercé ma tête. Noé prend dans son arche un livre bien écrit. Pour la postérité, le goût détruit se meurt. La poésie s'oublie, la mièvrerie l'étouffe. Crevons-la, un sonnet souffle, une toccata. Un sonnet soliloque, et si le sot l'y laisse, c'est canard et réac, ses œillères à l'aveugle. Je ris, j'écris, je tends le monde entre mes mains. Grandir. Qui cherche un paradis ouvre d'abord la cave. Erreurs, affections, audace et repentir. Voilà pour nuancer la vie qui tire au clair. L'angoisse est une ancienne. Au cœur vit la crécelle. Du ventre de la mer, agitée ou tranquille, des risettes du père, adorées, abhorrées. De tous les lieux d'ardeur et de chagrin, les pieds tâtent le sol, chacun croisé de sans façon. Chemin d'herbe, goudron, ferme presque bréaigne. Immeuble haussmann, fibrociment ou la misère, un chat, un chien achèvent de nous élever. On tente un équilibre à vivre entre savoir, intelligence, ego, beauté, santé, pouvoir. Les cendres attendront que la tendresse explose. Croiser quelqu'un. Vous connaissez la vie? Donnez-moi son adresse. Vos souliers grillent, votre manteau pleure à pitié. Mais vous jouez si bien. Si vous jouiez de tout. Ma vie court au compost, mes amours trépassés. Sans père, l'étudiant répondait à ce Christ. Les clous ne se voient bien que de l'intérieur. Le jeune étincelait de beauté, de bonté. Le vieillard ne pouvait que continuer sa route. Il se pressait, à contre-cœur, pour oublier ce possible héritier qu'il ne connaîtrait pas. L'étudiant ignorait que le bonheur renaît. Quand un père a manqué, le passé se dérobe. Quand un fils disparaît, l'avenir ouvre un gouffre. Qui pourrait redresser 2 arbres abattus? La honte.
tout compromis engage. Or la compromission révulse un innocent. Auteur d'esprit peut-être, un dégoût du mensonge oblige à reculer. Qui peut se protéger d'une marée montante? D'abord tu trembles, mais ta main cède à la triche. Ta bouche prend le mors, tes dents se serrent fort. Les fers d'un étau broient tes reins, tu te trahis. La rigueur t'abandonne et ta peau s'empoisonne. Comment ne pas lâcher sous soi sa dignité? Il faudra désormais supporter cette tâche. Pire encore, sourire et rester naturel. Qui te prend en pitié double la haine en toi. Tu t'es anéanti, tu l'as voulu, tais-toi. Le parjure est un droit que récuse Antigone. Seconde partie, le dit d'amour. Lumière d'hiver. Il neige, la saison accède à son sommet. La terre engrange la douceur des naissances, s'arc-boute pour surgir quand reviendra le temps. Balancier sidéral où chaque homme est poussière, je ne voyais, paupières basses, que serrait l'angoisse de la mort. Je ne voyais que moi, momifié de terreur, descendre dans la tombe. D'un bond je me portais à l'autre bout du monde, sans remarquer que tout m'entourait, me doublait, croisait ma route, entrait en moi, en ressortait. Je n'étais pas un dieu, ni rien, j'étais la vie. L'amour enfin ouvrit une fenêtre, un ray me fut révélation, tout était existence. Chaque homme est une étoile et brille à l'intérieur. Un amour de lumière. J'aurais tant voulu vivre un amour de lumière et combler une femme, à la fois mon amante et ma mère, avec qui, le jour, la nuit, liés, tout n'eût été qu'espoir, partage et démesure. Cette femme, un matin, est entrée dans ma vie. Elle a souri, m'a pris la main, m'a entraîné sur ses pas dans un lit, vers son âme avec grâce, par son corps et son rire. Elle était l'avenir. Naturelle, attentive, ingénieuse et secrète, elle se livrait nue, comme on roule dans l'herbe. Elle ouvrait le mystère, agrandissait le temps. Pourquoi tout a croulé? Pourquoi a-t-il fallu que le bonheur explose et revienne à l'absence? Qui gouverne la vie, sinon, partout, la mort? Aimer. Un baiser est un tour délicieux. L'innocence le donne à savourer. Le hasard et les mots deviennent superflus. Le temps en estuaire. Le mystère est commun, pourtant incomparable. Aimer, c'est s'immoler à ce qui compte double. La submersion ravit un être. Pour jaloux que nous puissions paraître, un autre nous habite. Le don de soi grandit, la lumière en partage. Rare est l'abnégation, l'intérêt la remplace. Mais l'amour nous fait prendre le large de vivre. La surprise est chérie, l'ardeur ratisse large. Le cœur en fièvre blesse autant qu'il nous ravit. Est-il rien de plus sain qu'aimer à la folie? Je plains qui n'aurait pas un fol amour à tendre. Une série de 4 textes dédiés à Christine, intitulés La paix au large. Premier. Que cherchons-nous, ivres de sel croisés de fruits, sinon la plénitude, un voilier dont la course assurerait l'éternité des cœurs au large? L'espace parcouru, les pôles se confondent, ou la ferme douceur de la pêche au soleil, qu'on retient de tomber au lieu de l'accueillir, quand, vers les ruisselets,
Alentour des fontaines, la tête tourne à l'amble, la peau s'éjouit. Qui se souvient du miel au fond de chaque gorge, sur une oscillation de la pointe d'un pied, il en mêlait de rire les mots et les haleines. Avisés, devisés, mutinés, dévalés. Des talus au torrent étaient des jeux d'enfants. La peur du risque écope et barre l'avenir. Les femmes ont beau dire, elles suscitent mieux le plaisir qu'un ami. Leurs pieds se jouent de tout, elles tendent la vie au-dessus des orties. Les malicieux les déracinent, les emportent. Petit germinal blanc, j'ai rêvé de courir. Le soir, la nuit, la ville à mes pieds, j'ai rêvé. À de grands lits creusants, la mer ou des sirènes m'appelaient au grand mât, et je grimpais sans rire. Je buvais de la neige, à main nue dans ma course, pour déchiffrer l'énigme, en vain. Passé mes rages, j'ai baigné la patience et l'oubli de la mort. Tout ce que j'apprenais me tirait en arrière. Le rien cire la peau, mais l'abcès de l'absence crève auprès du regard qui le soigne et le sauve. Tu es venu, tu m'as levé d'entre des bouts. Je n'ai plus regardé que toi, soudain heureux, d'oser te rassurer et me rassurer moi-même, et nous avons gagné un présent perpétuel. Tu es le vent dans l'arbre, au matin la lumière, la nuit même t'amène une barque à la grève. Les rames détendues, ton front rose et serein, et tes seins plus joueurs qu'entre eux des bébés phoques. Sous les tendres assauts d'une caresse à goût d'orchidées, de roses, nos corps se réjouissent du mystère évident que la nuit leur renvoie. Toutes les fleurs et tous les fruits nous appartiennent, de l'un à l'autre, des mésanges plein la tête. Nous élevons nos vies sous une paix d'étoiles. L'hiver vient, mon amour, nous chanterons encore. Hissez la voile en notre cœur, nous clignerons vers les derniers soleils, tels deux chats sous ton châle. Nous brûlerons bûche sur bûche, nous vivrons. S'il est un monde à la renverse, il a ses pieds dans celui-ci. Le savent bien les aimés séparés. La lumière va nue, nous mourrons sans angoisse. Un grand bouquet de roses rouges par le fond. En attendant ta danse, en moi secrète un air de candeur. Je me règle, à ton pas te précède. L'essentiel, la fraîcheur, va nous parachever. Le soleil change en or les fruitiers, ils s'attardent. Tant qu'il les porte au feu, muets, les fruits gémissent. Dans la rafle, la terre agrandit l'univers. Voilà, c'était le dernier texte de cette première partie consacrée, très très beau recueil, Finis Literae, de Pierre Perrin, hors série de la revue Possible. Voilà, je vous donne rendez-vous pour la suite des lectures d'extraits du recueil de Pierre Perrin. Et en attendant, je vous souhaite de passer une très belle journée, soirée, poésie, je l'espère. À bientôt.